Oh, ho, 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 ho. संदेश आते हैं। Pao, arju mesen lo boss, lason ase ke hidi chiri si le arpuk det alongle lo boss, non phoilin seta to. Yo. To ko horju nang bo. Jun chiplong le hedi, lun lun no si titi ko. Lasi don mali atum alangli helo bielek the, alangli jumesen jumesen pen itum aphan lun nangparju ponpot alangliphan ri pak chardep nang. Tangte sir, nangliphan nelitum eson question abang nangchorjudun lang, nangli si lapu-an kijumeret nangli kopisi kecholo lapen ke nangli kopisi keklem kedamlo labangso question abang rat aphan than pachini tha sir. Oh, laso alam puthak abang ke neli ke WhatsApp, Facebook, Instagram ta use jen masi ne seta jumesen lo. WhatsApp, Facebook, Instagram pu ha sir. Inte lake kosonlo singer pen le kacherap ke ante nangthan pachini tha te. Boys ko nangta nangthan nanglang pu he. Facebook, WhatsApp, Instagram si use rong pote singer ke konatsi keman theklang mati ko ho. Athema Karbi Anglong akorjang ke arje mepikpak ho chinilo pu. Tangte sir, nangliphan aro nelitum eson question nangchorjudun thulang, nangli kodak dak si lun kelun dam longlo lapen abang ke nangli koson pensi singer kemanlo nangli than pachini tha de rat aphan. Ahokpet abang ke neli ke bihek pensi singer abang ke kemanji pulo seta man un-edetlo athema bihek ko abang ke nelam ni ethedet. Lasi non thedung si singer abang ke manpinlo. Lapen abang ke ne Karbi Anglong angkang ke dam long anglo, lun lun dam long anglo, seta West Karbi Anglong abang ke kedam phere hiklo neta. Kopi pulo sir ho. Kopi pulo ma ko West Karbi Anglong ason ke mimi hom pen nangvardun re ti lun kelun long ta. Aphrang na damlo mati ko di West Karbi Anglong damlo. Lun lun bomlo abang ke state alongsi komat ma risomar atum ne ke mimi hom si nangvardun re lo ko nangvardun re lo seta. Lun junje tik nangvardun letlo seta. Amat lasi kaphere kathera dokok masi ne ke West Karbi Anglong kedam oi herem di kilo alam abang ke lalu. Boys, tema lahai risomar atum ta thangta buji ong vedet ong he laho. Kopi pesa si la pasap kra det meme ong lahu.